Pamiarsa, nyanggra tahun ajaran baru, Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng ngelingang paiketan sekolah antuk nelebang uger-uger ri sajeroning penyusunan data siswa, pamekasnyane nyabran kelas utawi rombel. Anut ring uger-uger, wilangan siswa per siki kelas pinih kidik 28 diri tur pinih akeh 32 diri. Indike inucap kamargiang antuk nincapang kualitas pendidikan tur mastikayang pengelolaan kelas efektif. Lianan punika, sekolah sane nglangkungin kuota sane sampun katetapang sistem data pokok pendidikan Dapodik tidak langsung pacang mawasana ring rapot sekolah sane mapaiketan. Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Buleleng Made Astika ngwedarang, kasus kelebihan siswa ring rombongan belajar rawe mangkin akeh kapanggih ring perkotaan, pamekasnyane sekolah-sekolah sane kantun ngedautin manah siswa. Punika mawinan PPDB warsane mangkin paiketan dane ngaptiang sekolah, pamekas sekolah dasar, mangdane anutin regulasi sane mamargi. Santukan manut dane, indike inucap pacang mawasana ring rapot sekolah kantos akreditasi sekolah sane mapaiketan. Kebijakan punika wantah matetujon ngwetuang wewidangan belajar sane kondusif, mastikayang perhatian individual majeng samian siswa, saha nincapang efektivitas pembelajaran. Sane majanten kebijakan punika nenten wantah matetujon nincapang efisiensi pengelolaan kelas. Nyoman Yuda, Bali Post, nguningayang.